Бұл ертәні сәлам тапшыруымнан бірге қаршы алығыз, хөрмәтле достар. Тура эфирда эшебезне дәвам итәбез. Бүген 9 сентябрь бөтә дөнья матурлык көне. Бұл ертәле матур булу серләре төрле матурлык конкурс фестивальләрендә катнашучылар менән әңгәмә тәкъдим итәбез. Бездә кунакта Homay дефиле театры педагогтары Розалина Ибраһимова һәм дә Гүзәл Мырдабаеваны сәламләйбез. Хәерле иртә кызлар. Хәерле иртә. Байрам белән. Рәхмәт. Кайфтәрегез нисек? Аллаға Күтәренке рәхмәт. Бүген көн һеҙҙең өсөн байраммы дөйөм алғанда? Әлбиттә. Әлбиттә байрам. Бөтен ҡатын ҡыҙҙар өсөн ул байрам. Матурлык төшөнсәндә кызлар, иң тәүдә тышкы йөҙ ҡиәфәт бөхтә булырға тейешме, әллә шулай да иң тәүдә күңел торышына өстөнлөк итәһегеҙме? Розалина. Һәр ваҡытта ҡарағас кешегә, уның бөҫтәлегенә, уның матурлығына ҡарайһың бит инде. Һуңынан әҙерәк әңгәмәләшеп, һөйләшеп алғас, ҡарай башлайһың эске күңеленә. Һәр ваҡытта бөтә ерҙә лә баланс булырға тейеш. Кеше матур да булырға тейеш, эске күңеленә матур булырға тейеш. Шундалыр инде төп матурлык йәшеренгән. Гүзәл, Әлбиттә, мин дә Розалина менән согласна. Ул дөрөҫөн әйтте. Эсеңдәге матурлыҡты һин гел күрһәтергә тейешһең. Һинең йөҙөң генә түгел, матур булырға тейеш түгел, ә эсеңдә лә матурлыҡ булырға тейеш. Эске донъяның матурлығын нисек яҡшыртырға? Нисек уның өҫтөндә эшләргә? Үҙең өҫтөндә эшләргә кәрәк, тимәк. Һәр ваҡытта спорт менән шөғөлләнергә, шуяҡта шиғырҙар менән мауығырға кәрәк. Сөнки шиғырҙар уҡыһаң, кеше илһамланып, көсләнеп киткәндәй була. Сөнки минең үҙем дә шулай. Һәм кеше үҙе яҡшы кешеләр менән аралашырға тейеш. Мына һеҙҙең башығыҙҙы шундай матур таждар биләй бит инде, ике төрлө. Аҙыраҡ һеҙҙең уңыштарығыҙ менән бүлешкә килә. Ниндәйерәк конкурстарҙа, Гүзәл, мәҫәлән, һин ҡатнашҡаның бар һәм ниндәйерәк уңыштарың? Мин 2019 йылда Һылыуҡай конкурсында ҡатнаштым, ләкин мин анда урын ала алманым. Икенсе көндө үк конкурстан һуң мине икенсе конкурска саҡырҙылар, топ модельға. Үс итеп, икенсе конкурска. Шуға мин икенсе конкурска барырға булдым, унда мин гран-при еңдем. Топ модель Уфылайы. Ул ике конкурс нимәһе менән айырылды? Топ модель ул хәтле масштабны булманы, Һылыуҡай һымаҡ. Һылыуҡай все-таки ул Республика байрамы. А топ модель ул еңелерәк үтте, әлбиттә. Күберәк модельдәр конкурсы булғандыр. Тышқы ҡиәфәт, кейем, алымды матур итеп күрһәтә, атлай белеүҙер. Розалия хәҙер үҙенең еңеүҙәрен һанай башлаһа, ул шулай итеп. Ҙур ғына исемлек килеп сығаса ҡайҙа? Ысынлап та мин бөтәһе 9 матурлыҡ бәйгеләрендә ҡатнаштым, һәм шуныһының 7 короным миндә, Аллаға шөкөр. Мин ҡатнаштым, 7 конкурста ҡатнаштым, һәм 2 конкурста яуламаным беренсе урын, гран-прины, ул Башҡортостан Гүзәле һәм Һылыуҡай. Башҡорт конкурстарында ни исемдәр еңеп булмай, нимә етмәй икән тип аптырайым һаманда. Әле 9 ғына бит. 10-ға тултырыр кәрәк, ялма 15-ка тултырыр кәрәк. Шулай да 7 тапҡыр еңеү ҙә ул бит ҙур уңыш, сире нимәлә? Сере үҙеңде һәр ваҡытта яҡшыртырға кәрәк. Көн һайын үҙеңдең өҫтөндә эшләһәң, шунда кеше һәр ваҡытта... Нисек һин эшләйһең? Өҫтөндә эшләһәң. Бына иртәнсәк йылмайып килеп тораһың, көнгә ҡыуанаһың, һәр ваҡытта шатланып, изгелек эшләп, ысынлап та изге уйҙар менән йәшәһәң, кеше үҙенән-үҙе яҡшы булып китә, матур булып китә ул. Хәҙер инде беҙ артынан тамашасы йәш ҡыҙҙарға үҙегеҙҙең серҙәрен уртаҡлашығыҙ әле. Республика, ялмаһа Рәсәй кимәлендәге ошо матурлык конкурстарына әҙерләнгәндә төп иғтибарҙы нимәгә йүнәлтергә, эште нимәнән башларға? Мәҫәлән, мин бына конкурста ҡатнашырға теләйем икән. Әлбиттә, үҙеңдән башларға кәрәк. Корона тип үҙеңдән әйтергә ярамай, корона миңә кәрәк тип бит. Мин үҙемде яҡшылатам, мин үҙемде күрһәткем килә тип эшләргә кәрәк үҙеңдән. Мына миңә күп ҡыҙлар яҙалар, мин ҡурҡам тип, мин мыны еңмәйем, мин мыны эшләй алмайым тип бит инде. Ҡурҡмаҫҡа кәрәк, үҙеңде күрһәтергә кәрәк, и бөтә нисек әйтергә? Бөтә талантларыңды сығарырға кәрәк, кешеләргә күрһәтергә кәрәк. Розалина? Әйткәндә, ысынлап та мин Гүзәл менән килешәм, һәм шулай уҡ та йылмайыуға ҡарарға кәрәк. Һәр ваҡытта кеше йылмайып, үҙенең осанкаһын тотоп йөрөһә, төҙ йөрөһә, шунда йыраҡтан ул Һылыуҡай күренеп торасаҡ. Шуның өсөн дә... Матурлыҡ бәйгеләренә ниндәй маҡсаттар менән барҙығыҙ?
Ғазалина, һин еңер өсөнмө? Шулай да гран-при артынан тоабызмы? Юк, улай булманы. Бер касанда ла улай булманы. Кызлар менән сыныпта танышып, һаман да бына Гүзәл менән дә күпме һөйләшеп йөрибез. Димәк, ул конкурслар корона гына түгел, коронала гына эш тормай. Кеше менән аралашаһың, һылыукайдар менән, ошондый матур безнең Башкортстандың һылыулары менән танышу үзе бер бәхет. Шуның өчен дә ул төп максат булды минең өчен. Һеҙ Һомай дефиле театры педагогтары бит, Гүзәл, шәхсән һеҙ нимә менән шөғөлләнәгеҙ һәм матурлыҡҡа ынтылыусы ҡыҙҙар беҙҙә күпме? Әлбиттә, бик күп. Мин хореография буйынса унда өйрәтәм ҡыҙларҙы. Мин үҙем бейеү сәбитендә, мин Фәйзә Гаскаров исемендәге ансамблдә эшләйем. Мына мин һылыукайлар менән, Розалиналар менән эшләнем. Һылыукай ваҡытында мин хореограф булдым, уларға бейеүләр ҡуйҙым. Шуға үҙеңде бейеү аша күрһәтергә ынтылатам. Розалина? Педагогка мин кешеләр менән һөйләшергә өйрәнәм, һылыукайдар менән уларҙың дөрөҫ итеп интонация менән һөйләргә, ауыҙыңды асып һөйләргә өйрәтәм. Ысынлапта кеше һөйләй белһә, уны тыңларға килһә, һәр ваҡытта жюри шул ҡыҙға ҡараясаҡ, уңа гран-при бирәсәк. Шуның өсөн дә һөйләй белергә кәрәктер ул. Кәрәктер ул түгел, кәрәк. Иң мөһиме, әгәр дә һин башҡорт матурлыҡ конкурсына килгән икән, үҙебеҙҙең телебеҙҙә матур итеп яңғыратып торорға тейеш. Мына мин үҙем шул жюри сифатында ултырғанда ла тәү сират, әгәр дә һөйләй белә икән, аҙаҡ ҡына мин төҫ ҡиәфәтен ҡарай башлайым. Әгәр дә һөйләй белмәй икән, аны нимәһен ҡарайың? Ҡоро матурлыҡ булыу менән. Бер генә минут ваҡытыбыҙ бар. Розалина, һинең өсөн матурлыҡ бәйгеһендә иң ҡыйын булған этап ниндәй булды? Иң ҡыйын булған этап айырым йәшәү атай менән әсәйҙән. Уларҙы шул ҡәҙәрем яратам, һағынам, ысынлап улар янымда булмаһа, ярҙам булмаған кеүек. Гүзәл, һеҙҙең өсөн? Минең өсөн иң ҡыйыны ул булды үҙемде камераға биреү. Сөнки мин гел тулҡынланам, камера килеп сыҡһа, хәҙер дә тулҡынланып ултырам. Шуға шуныһы миңә иң ҡыйыны булды. 9 сентябрь иртәһе бөгөн бөтә дөнья матурлыҡ көнө һәм беҙ ошо матурлыҡ серҙәренә студиябыҙ ҡунаҡтары менән һеҙҙе төшөндөрөргә теләнек. Розалина Ибраһимова һәм Гүзәл Мырҙабаева булды. Был иртәлә беҙҙең менән ҙур рәхмәт, ҡыҙҙар, ысынлап та матурһығыҙ, тышҡы яҡтан да, эске яҡтан да беҙ һеҙгә тик уңыштар теләйбеҙ.